Bah, tu dia ho mambuat tas? Naeng laho tu jabu ni uma Martabaru. Masih dimaksud ditelepon au. Jadi tinggalhononmu nama HP au. Boha baenonku? Leleng do ho annon disi, andigan ho mulak? Holan Martabaru do jabu ni uma. Alai sai tu ho mulak antong da. Unang tinggalhon au leleng-leleng dison. Olo, mulak. Mulak ho da. Alai uli hata ma jo. Adong do haroa mobil jam na so? I ma sian nangkin hupingkiri, ndang ra na lewat angkot. Ndang ho tu baen nunga dalanku tu Silangkitang. Ih, boha ma i ate. Oh, boti ma i. Tasungkun ma jo guru Lapu, nga beta adong ahana songon i. Bah. Boto. I da be, tasungkun ma jo. Beta, beta, beta sungkun, beta. Bah, ni do guru. Bah, pas ni. Ai. Songon on guru, naeng laho au tu jabu ni uma kan, alai ndang adong angkot lewat manang ro na tu Silangkitang. Marboa rohana, naeng mulak do ho tu huta? I do guru, nga masuk ditelepon uma au nangkiningan. Jadi boha, dalanmu pe Silangkitang? I do ne, nga ganjang ari. Alai hape memang naeng Silangkitang do on? Bah, berarti boi ma na sekalian guru. Boi di. Antong marjaket ma ho, pake jaketmu, asa las annon unang geliat ho. Olo guru, olo guru. Marjaket ma ho. Atop ma unang leleng-leleng. Atik baen annon sanga ro udan. Berangkat ma hita guru. Masuk ma ho, masuk, masuk. Marsitobang ho gomos. Olo guru. Da. Laho ma jo hami da.